Lôn nyang na dalam pikeran lôn, aneuk miet nyoe beuna rumoh boton, beuna bilék boton, beuna AC di dalam khusus keu aneuk yatim piatu dan aneuk ureueng gasien. Lôn deungoe aneuk miet nyoe ipeugah haba, ikheun, kiban ilée peurasaan keu miet taéh lam AC. Kiban peurasaan miet taéh lam AC, na sijuek teuh. Nyan itanyong lé aneuk yatim dan aneuk mutui ureueng gasien. Meuha leumo. Rupanya mereka punya cita-cita ingin tidur dengan bahagia. Tetapi han meutuwah ka peumeu'ah lôn. Malam Senin ék beuet. Kon keu lôn, keu mandum-mandum. Meunyoe memang dayah nyoe ka lheueh tapeugöt beusama, maka peuudeb beusama. Meunyoe dayah nyoe tapeugöt ramé-ramé, maka tapeuudeb juga ramé-ramé. Han udeb keucuali tanyoe hadir keunoe u dayah. Bék tasanton-santon awak nyoe tok, rugoe tasanton. Meunyoe hana tasanton deungon rahasia até geutanyoe, artinya han tatem jak beuet. Reuloh dayah nyoe, bék tapike, walaupun ka lagée-lagée nyoe lam masa 5 thon, dumpeue-dumpeue 5 thon ka lagée nyoe geubri lé Allah. Nyoe karena kerjasama yang baik dan hana treb adoe meutuwah, wahai para pemuda. Nyoe ata nyoe akan menghilang, nauzubillah. Sudah terlalu banyak korban dari geutanyoe nyang ka tapeulaku nyoe. Péng habéh, pikiran habéh, dumpeue habéh, payah tatambah, selesai dalam masa setahun setengah. Insya Allah, nyan karena semangat. Maka kepada ureueng chik nyang agam-agam, malam minggu neujak beuet. Soe nyang keuneuk beuet nyan, lôn teubiet kon lôn jak meu'en. Neuci kalon putra na lôn peulaku. Untuk pribadi lôn, hana syedara meutuwah. Sapeue that? Lôn teubiet lôn jak, putra nyang geujok lé ureueng geujok seudeukah bacut. Lôn puwoe ata nyan untuk tabayeue utang nyang gohlom selesai. Kalau seandainya saya ingin memanfaatkan pribadi, insya Allah, sang kan kaya lôn geubri lé Allah. Tetapi keu nyoe awak nyoe hana pat éh. Bilék tiplek iéh, ladôm na bilék nyang ka tirih lagée rumoh Aceh nyan tirih. 10 juta peureulée péng, ka lheueh geujok lé wali murit, karena ka na ureueng teumanyong, hana geupeudap-peudap bak bian rumoh Aceh nyan. Mak, nyang na aneuk ninoe, nyang ka lheueh neujok uroe nyan sumbangan ala kadar UBB neujok, hana lôn peudap rumoh Aceh, kon péng kamoe jok keu kamoe, iho bilék lam sagoe jih ka tapeudeuh. Lam buleuen puasa, jak mutang. Bacut sapat. Kamoe beusapat ngon ata droeneuh jok. Iho bilék jih tapeugöt. Bilék nyoe mantong dalam keuadaan tirih. Meupakan hana tapeudap, hana ngon tapeudap lom. Karena masjid sedang berjalan. Lôn nyang teungoh lôn fokus uroe nyoe ateueh nama pribadi. Meuseujid nyan beubagaih lé. Meunyoe ka jeuet geuseumayang ureueng nyoe mandum, insya Allah sama-sama tapakèk pikeran lom untuk dayah. Lôn nyang na dalam pikeran lôn, aneuk miet nyoe beuna rumoh boton, beuna bilék boton, beuna AC di dalam khusus keu aneuk yatim piatu dan aneuk ureueng gasien. Lôn deungoe aneuk miet nyoe ipeugah haba, ikheun, kiban ilée peurasaan keu miet taéh lam AC. Kiban peurasaan miet taéh lam AC, na sijuek teuh. Nyan itanyong lé aneuk yatim dan aneuk mutui ureueng gasien. Meuha leumo. Rupanya mereka punya cita-cita ingin tidur dengan bahagia. Tetapi han meutuwah ka peumeu'ah lôn, kamoe doa keu lôn ya. Beuseuhat, beunormal lôn lagée thot. Ngat mudah bak lôn jak-jak, ngat mangat bak tajipeugah haba. Kepada teman-teman yang telah bergabung, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Hanya Allah yang mampu membalaskan kebaikan. Lôn nyang na lam ulée lôn uroe nyoe, keu awak kah nyang yatim, kupeuéh beulagée aneuk ureueng kaya. Walaupun droe kupeuéh lam rumoh tiplek, walaupun droe kupeuéh lam seumén, tapi óh watée ka teumanyong lé awak kah kiban peurasaan éh lam AC, kiban peurasaan taéh kipah angén. Bék lé kamoe teubiet na dit nyan. Teungka that dada lôn. Kan hana kuteumike lôn keu awak kah untuk éh lam kipah angén. Tetapi untuk uroe nyoe saya belum mampu. Saya belum mampu. Kalau seandainya mampu, kupeugah bilék boton keu awak kah. Awai kupeuleueh rumoh droe keuh teunang mantong. Hana lôn jak seumike panyang-panyang that keu droe, karena udeb nyoe cuma siat. Tinggai menunggu kapan saatnya kita akan pulang kepada alam barzakh. Saya sadar itu. Kamoe doa keu lôn beuingat lôn keu meuninggai, bék galak lôn keu asoe donya nyoe. Hanya oh noe nyang dapat lôn sampaikan. Keupada aduen, neutulông peugah bak kamoe siat, kiban peujuangan nyang seubeutôi jih ureuëng jak beuet. Kiban keuadaan, lagée nyang ka neubri seumangat keu lôn jameun, watée ban-ban meuninggai ayah lôn. Neugeusuek bak ulée lôn, neucom bak ulée lôn, maka ata nyan antak keu malam nyoe teuingat lôn. Lagée neubri seumangat keu lôn, meunoe neubri seumangat keu ureuëng nyoe, kareuna meunyoe lôn peugah kadang hai patéh. Seumangat Abon ngon seumeubeuet jameun. Bagaimana menyelamatkan pikiran aneuk-aneuk bangsa supaya mereka terus berada dalam itikad ahli sunnah wal jamaah. Semoga acara geutanyoe berkah untuk masa yang akan datang, lebih mudah langkah diberikan oleh Allah. Sekali lagi, kepada para donatur, kepada para siapa pun, para guru-guru yang ka lheueh neubantu dengan doa, yang ka lheueh neubantu dengan semuanya, kepada mandum umat Nabi Muhammad di mana pun berada, yang ka lheueh neubantu acara maulid, santunan anak yatim, juga memeriahkan ulang tahun Dayah Rohul Mudi ataupun YPI Rohul Mudi Al Aziziyah yang na di Jeunieb. Ini pesantren adalah milik tiga kecamatan. Mandum na harta ureuëng droe di jinoe lam dayah nyoe. Milik ureuëng Jeunieb Raya, milik ureuëng Lancang Raya, Matang Raya, milik bagi umat Nabi Muhammad. Hanya ono, usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.